Барыга төрүт тэрили туттар табыгастаах ньыманы үөрэтэллэр. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар ойуур сыһыаннаһыыларын департаменын үлэһиттэрэ акка уулаах бэрмэдэйи кэтэрдэн, баһаар умуруорутугар туттуллар саҥа көрүҥү кэтээн көрдүлэр. Чинчийии хайдах барбытын Александра Хлопкова билистэ. Уулаах бэрэмэдэйи акка ындыылааһыны Саха сирин баһаарынайдара айдылар. Бу күҥҥэ сакааһынан оҥоһуллубут бэрэмэдэй Дьокуускайга кэллэ. Маннык тэрил билиҥҥитэ 10 000 солкуобайга сыаналаммыт. Баһаар умулларыытыгар көмө буолар тэрили Аан дойдуга бастакытын бүгүн Саха тыа хаһаайыстыбатын академиятын Чиба диэн 15 саастаах биэтэ боруобалаата. Бэйэтэ булу туох бу хаан аҥаардаах ат. Оны кини бу история история кирде диэххэ наада. Бу акка иилиллэр ырло диэххэ наада. Ону бу идеятин Кузьмин Василий Петрович диэн Амматтан Амма олохтооҕо мин биир кэмҥэ комсомолга үлэлэспит табаарыһым сүбэлээбитэ маннык гыныахха эбит диэн. Ону биһиги бу Россия Рослесхозснаб диэн тэрилтэтигэр хакаастааммыт оҕотторон боруобалаан ыыппыппытын ити итэҕэстэрин кини тугуттан арыы улартан оҕорбуттар. Бастакы кэтээн көрүү түмүгүнэн Вячеслав Попов уонна сылгыһыттар боруобаҕа оҥоһуллубут бэрэмэдэй соччо табыгаһа суоҕун бэлиэтээтилэр. Бастатан туран уу кутар иһит киэлитэ улахан гына оҥоһуллубут. Носуоһа ойоҕоһугар буолан, баһаары умулларааччы күөлтэн уу кутарыгар уустук буолсу диэн быһаардылар. Сорох өттө кыайан элбэх ууну куттахха тулуйар туга суох. Ол иһин буоллаҕына маны бэрэбэдэй курдук өрө көтөҕө сылдьар быанан лээмка курдук оҕотторон таһаардахпытына чоҕуна туруктаах буолсу диэн ити көрдүбүт. Хуманна сыртаана бу уровень сыртаана бу манна акка чэпчэки. А данный момент манна сыртаана бу манна сыртаана ат ырааппат. Разы бустар. Хаамарга мэһэйдиир. Уонна бу бу мантыкатын кыччатыахтарын наада. Бу күҥҥэ уоту кытары охсуһааччылар элбээбитэ уоннуу лиитирэ ууну сүгэ сылдьан баһаарга үлэлииллэр. Онтон сылгы уулаах сүгэһэрэ аччаабыта 100 киилэ ууну батарар. Бу саҥа көрүн үлэҕэ киирдэҕинэ техника, уматык ороскуота лаппа аччыыра сабаҕаланар. Дьон да күүһүн эспэккэ өр үлэлиэн сөп буолар. Онон буолла билигин бары аттаах буолуохтаахтар диэммин өйдөбүллээхпин. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ условиябытыгар бары техника сылдьар кыаҕа суох. Ол иһин аттаах ойуур киһитэ аттаах буолуохтаах диэн кэтээн көрөрүгэр даҕаны, ойуурун кэтээн көрөрүгэр даҕаны баран туун би дьоҥҥо биэрбит сирин ойуурун сирин кэрдиитин ииннээһинин ыраастааһыннарын барытын көрөрү истэриэ бэйэтэ дойдубуту аттан ордук үчүгэй ойуур үлэһитигэр чэпчэки туох Бу бастакы баһаар умулларыытыгар туттуллар бэрэмэдэйи сакаастааччылар өссө тупсарар санаалаахтар. Барыта этэҥҥэ оҥоһулуннаҕына, аны эһиилгиттэн лесниктарга тарҕатыахтара. Александра Хлопкова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.